staari.ee-ni Eesti suurim sõidukite kuulutus- ja tellimissüsteem mobile.ee. No meil on üks vana võlg vaja ära lahendada. Ivo, tervist sulle. Sina oled see mees, kes meil eelmine aasta usinalt vaatasid ja vastasid küsimustele. Jälgisid sa neid kuulsaid inimesi raja peal ka. Kuidas sulle see ülesse tundus? Paar korda ikka jälgisin. Vaadates tundub ikka lihtsam olema tõenäoliselt kui ise rooli asudes. Milline mees sina liikluses oled? Et me oleme siin ju tuntud inimesega küsinud, kes on agressiivsem, kes on natuke rahulikum. Kuidas sulle meie liiklus tundub ja kuidas sa ise sinna ennast sätid vahel? Et milline mees sa oled? Amet juba on autojuht, nii et seda tuleb sõita küll ja küll. Ja noh. Kõike juhtub. Kuule, aga me oleme tegelikult kõikide tuntud inimesega küsinud joobes juhtide kohta, keda meil siin teedel tänavatel on ju päevas tuhandeid, keda kätte ei saada. Mis sa pakuksid välja? Autojuht ka sellist, kas hästi radikaalselt või vastupidi hästi leebet midagi, mida teha roolijoodikutega, et see asi kuidagi paremaks läheks? No, vist kõik arvamused on siin saates juba läbi käinud, et, aga tundub, et midagi karmimalt peaks ikka natuke olema. Et hea küll esimene kord, aga juba järgmisest korrast siis ikka auto ära ja uuesti lubad tegema. Nii Ivo, sina oled siis üks televaatajas, kes saab võimaluse ennast kuulsuste kõrval proovile panna. Praegu teadmiseks nii palju, et siin alla poole minuti need rekordajad. Keskmine minut 2-3. 5 minutit kontrollaeg ja aeg läheb käiva nüüd. Ja see oleks muidugi tore, kui tuleks televaataja meile kohe ära teeks. Kolmkümmend viis sekundit. Kaks kakskümmend on praegu meil aja peal. Nii. Ei, nii või navin siiski. Ja läheb ära. Väike jõnksakas on korras. Taurdele see väike jõnks võib läbi korras, siis ta lükkab selle kiige sinna paika. Loeme. Üks, kaks, kolm. Neli ja olemas. Jõudis aega. Mulle meeldib see, et Ivo pani nüüd kogemata kinni juba, aga mida tegi Ivo? Ivo tegi 4.59 ajaks. müstiline Ivo on 4.59. See on mees, kes tegi selle küll mitte kõige paremini, aga kõige täpsemalt sinna aega. Kuule, üks alkoskänne Secret alkomeeter ka sulle, sest ma tean, et televaatajad seas on see alkomeeter hästi populaarne. Ja mis on alkoskänne Secreti puhul on lihtne, ta on küllalt hea hinnaga. Siin on ka juba huulikusüsteem peal, kus saad külge panna ja lasta kas ise puhuda või sõprade lasta. No, au ja kiitus, ütleme niimoodi, et on siit mehi läinud ära palju kõvema veel sõidukogemusega kui sina, aga on läinud siit nukra peaga alla või üle 5 minuti ajaga. Igatahes see alkomeeter kuulub augu sulle ja aitäh, et tulid. Ma tänan. Alles küll hakkas põnevaks minema, aga... Staari.ee-ni Eesti suurim sõidukite kuulutus- ja tellimissüsteem mobile.ee.